Tuzuri. Zume sana ndio kubanga tu. Nasema ni nini? Nasema ati. Ile mmoja. Sikuta. Abine ekoti na lingomba. Eske yoza la kanasinyana. Amwe koki bilembo. Ana njamu na bana saka na toka bono. Ano ya tatamo konjwa kule. Eske kwekota. Toka na njamu nini? Oya yaka ni boso na yo soko to dekile. Esko yebe ni mona ye. Ukandaki mo dekile bien. Ya mama na kaka kipa ba tomo ba kini yo ko koti. Ebi te sini ba huta ba watu.